Where do you buy clothes? ልብስ የት ትገዛለህ? I buy clothes at the store. ልብስ በሱቅ እገዛለሁ። What is this? ይህ ምንድን ነው? This is a shirt. ይህ ሸሚዝ ነው። Do you buy shoes? ጫማ ትገዛለህ? Yes, I buy shoes. አዎ፣ ጫማ እገዛለሁ። Is the shirt blue? ሸሚዙ ሰማያዊ ነው? Yes, the shirt is blue. አዎ፣ ሸሚዙ ሰማያዊ ነው። What do you wear? ምን ትለብሳለህ? I wear pants. ሱሪ እለብሳለሁ። Do you buy hats? ኮፒያ ትገዛለህ? Yes, I buy hats. አዎ፣ ኮፒያ እገዛለሁ። Is the store big? ሱቁ ትልቅ ነው? Yes, the store is big. አዎ፣ ሱቁ ትልቅ ነው። What is this? ይህ ምንድን ነው? This is a dress. ይህ ቀሚስ ነው። Do you buy jackets? ጃኬት ትገዛለህ? Yes, I buy jackets. አዎ፣ ጃኬት እገዛለሁ። Is the dress red? ቀሚሱ ቀይ ነው? Yes, the dress is red. አዎ፣ ቀሚሱ ቀይ ነው። What do you buy at the store? በሱቅ ምን ትገዛለህ? I buy socks. ካልሲ እገዛለሁ። Do you have money? ገንዘብ አለህ? Yes, I have money. አዎ፣ ገንዘብ አለኝ። Is the hat black? ኮፒያው ጥቁር ነው? Yes, the hat is black. አዎ፣ ኮፒያው ጥቁር ነው። What is this? ይህ ምንድን ነው? This is a skirt. ይህ ጉርጥ ቀሚስ ነው። Do you buy scarves? ሻርፕ ትገዛለህ? Yes, I buy scarves. አዎ፣ ሻርፕ እገዛለሁ። Is the store near? ሱቁ ቅርብ ነው? Yes, the store is near. አዎ፣ ሱቁ ቅርብ ነው። What do you wear in winter? በክረምት ምን ትለብሳለህ? I wear a coat. ካፖርት እለብሳለሁ። Do you buy belts? ቀበጦ ትገዛለህ? Yes, I buy belts. አዎ፣ ቀበጦ እገዛለሁ። Is the skirt short? ቀሚሱ አጭር ነው? Yes, the skirt is short. አዎ፣ ቀሚሱ አጭር ነው። What is this? ይህ ምንድን ነው? This is a coat. ይህ ካፖርት ነው። Do you buy gloves? ጓንት ትገዛለህ? Yes, I buy gloves. አዎ፣ ጓንት እገዛለሁ። Is the coat warm? ካፖርቱ ሞቃት ነው? Yes, the coat is warm. አዎ፣ ካፖርቱ ሞቃት ነው። What do you buy? ምን ትገዛለህ? I buy a sweater. ሹራብ እገዛለሁ። Do you buy sandals? ሳንዳል ትገዛለህ? Yes, I buy sandals. አዎ፣ ሳንዳል እገዛለሁ። Is the sweater soft? ሹራቡ ለስላሳ ነው? Yes, the sweater is soft. አዎ፣ ሹራቡ ለስላሳ ነው። What is this? ይህ ምንድን ነው? This is a tie. ይህ ክራባት ነው። Do you buy bags? ቦርሳ ትገዛለህ? Yes, I buy bags. አዎ፣ ቦርሳ እገዛለሁ። Is the store open? ሱቁ ክፍት ነው? Yes, the store is open. አዎ፣ ሱቁ ክፍት ነው። What do you wear on your feet? በእግርህ ምን ትለብሳለህ? I wear shoes. ጫማ ለብሳለሁ። Do you buy dresses? ቀሚስ ትገዛለህ? Yes, I buy dresses. አዎ፣ ቀሚስ እገዛለሁ። Is the tie long? ክራባቱ ረጅም ነው? Yes, the tie is long. አዎ፣ ክራባቱ ረጅም ነው። What is this? ይህ ምንድን ነው? This is a scarf. ይህ ሻርፕ ነው። Do you buy shirts? ሸሚዝ ትገዛለህ? Yes, I buy shirts. አዎ፣ ሸሚዝ ትገዛለሁ። Is the scarf warm?
ሻርፑ ሞቃት ነው? Yes, the scarf is warm. አዎ፣ ሻርፑ ሞቃት ነው። What do you buy at the store? በሱቅ ምን ትገዛለህ? I buy pants. ሱሪ እገዛለሁ። Do you buy coats? ካፖርት ትገዛለህ? Yes, I buy coats. አዎ፣ ካፖርት እገዛለሁ። Is the store clean? ሱቁ ንጹህ ነው? Yes, the store is clean. አዎ፣ ሱቁ ንጹህ ነው። What is this? ይህ ምንድን ነው? This is a bag. ይህ ቦርሳ ነው። Do you buy sweaters? ሹራብ ትገዛለህ? Yes, I buy sweaters. አዎ፣ ሹራብ እገዛለሁ። Is the bag big? ቦርሳው ትልቅ ነው? Yes, the bag is big. አዎ፣ ቦርሳው ትልቅ ነው። What do you wear in summer? በበጋ ምን ትለብሳለህ? I wear a t-shirt. ቲ-ሸርት እለብሳለሁ። Do you buy socks? ካልሲ ትገዛለህ? Yes, I buy socks. አዎ፣ ካልሲ እገዛለሁ። Is the t-shirt white? ቲ-ሸርቱ ነጭ ነው? Yes, the t-shirt is white. አዎ፣ ቲ-ሸርቱ ነጭ ነው። What is this? ይህ ምንድን ነው? This is a belt. ይህ ቀበጦ ነው። Do you buy skirts? ቀሚስ ትገዛለህ? Yes, I buy skirts. አዎ፣ ቀሚስ እገዛለሁ። Is the belt black? ቀበጦ ጥቁር ነው? Yes, the belt is black. አዎ፣ ቀበጦ ጥቁር ነው። What do you buy? ምን ትገዛለህ? I buy a hat. ኮፒያ እገዛለሁ። Do you buy t-shirts? ቲ-ሸርት ትገዛለህ? Yes, I buy t-shirts. አዎ፣ ቲ-ሸርት ትገዛለህ። Is the store far? ሱቁ ሩቅ ነው? No, the store is not far. አይም ሱቁ ሩቅ አይደለም። What is this? ይህ ምንድን ነው? This is a shoe. ይህ ጫማ ነው። Do you buy scarves? ሻርፕ ትገዛለህ? Yes, I buy scarves. አዎ፣ ሻርፕ እገዛለሁ።